Ua tsaug rau cov peb yeeb tshooj, hnub no kuv yuav piav pem txog txoj lus hu kaus ntuj kaus av. Nyob rau peb haiv Hmoob xyov peb puas paub hais kaus ntuj kaus av yog dab tsi zoo li cas. Tsuas hnov kaus tooj kaus hlau xwb, tsis tau hnov kaus ntuj kaus av los kaus kub. Thaum ub koj yeej tseem hluas saib ib tsoom Suav yeeb yam kiag, ces lawv ua txog ib tug ntxhais nws yog lub kaus los saum ntuj los. Tiam sis lawv hais rau nws hais tias kom nws los ntiaj teb nws txhob nim no muaj kev hlub nrog neeg, es nws thiaj ua neej, thiaj muaj txoj sia ua neej. Ho yog tias nws muaj nws ntaus kev hlub nrog txiv neej lawm no ces nws yuav rov qab mus ua lub kaus no ces nws tsis mloog lus. Ces nws los ntiaj teb ces nws thiaj los hlub nrog ib tug tub hluas. Ces thaum kawg ces nws thiaj ua lub kaus ces nws thiaj tau ya rov qab mus saum qaum ntuj lawm. Ces txij koj yeej saib lub niag yeeb yaj kiab no tag ua cas qhov niag txoj yeeb yaj kiab tag nrho mas yeej tsis nco qab lawm, tiam sis nco ntsoov txog lub kaus ntuj ntawd. Ces yeej ntev ntev rau los nws tseem nyob rawv hauv koj yeeb lub siab. Ces muaj ib hnub ces koj yeeb ua txuj, ces cov niam cov txiv hais tias kom koj yeeb mus nqa lub kaus ntuj kaus av rov qab los. Ces koj yeeb thiaj kaus ntuj kaus av yog dab tsi? Ces lawv txawm qhib rau koj yeeb saib ces ua cas ho yog nim no mab dub lub kaus es thaum huab tais muaj koom txoos es lawv muab kwv huab tais. Tsis tag li ntawd, thaum twg yog huab tais yuav mus ib qho chaw rau ib qho chaw los ces lawv muab kwv rau huab tais thaiv hnub, ntawd yog tej ua kev cai xwb. Ces tag ntawd ces lawv tsuas siv rau hauj sam thiab siv rau huab tais xwb. Ces thaum tag ntawd tsis muaj koom txoos dab tsi ces lawv mam coj mus rau ntawm tus mlom, ces muab rau hauv vaj ces muab coj los khwb tus mlom xwb. Ces cov niam cov txiv tias kom yeeb rov qab mus nqa lub kaus ntuj kaus av no rov qab los ces koj yeeb tias, no hmab dub twb coj los siv ua hmab dub teej tuj ntev ntev lawm. Yuav hais tias kuv pes nqa los ntshe ib pliag lawv hais tias kuv mus nyiag no pob, los yog lawv hais tias nim no peb mus khib la lawv teej lawv tug los ua peb li. Ces cov niam cov txiv hais tias tsis yog ho, cov ntawd yeej yog nim no nej teej nej tug ho, tiam sis muab coj mus rau nim no lawv khaws tseg rau nej lawm xwb. Txog lub caij lub nyoog ces lawv yeej yuav muab lub ntawd rov qab los rau nej, ces koj yuav tsum mus nqa. Ces koj yeej thiaj no mus nqa los, tiam sis koj yeej tseem nyob rawv hais tias, twb tsis yog yus li, yog hmab dub teej hmab dub tug, tsam cov niam cov txiv kom yus mus nqa, tiam sis mas ib tsam lwm hnub yog tias ho muaj hmoo yus ho muab coj los tsim rau coj los kho es hais tias yog yus teej yus tug no ces lawv ho yuav tsis zoo siab. Tiam sis mas koj yeej ho tsis hais li cas, koj yeej tsuas xav twj ywm li ntawd xwb. Tom qab no koj yeej ho los ntsib ib tug ntxhais Hmoob, ces tus ntxhais Hmoob ntawd hais tias, koj nim no txhais kuv txoj npau suav no seb kuv txoj npau suav no nws yog dab tsi. Ces nws thiaj piav tias, kuv txoj npau suav no mas kuv pom puag thaum kuv me me lawm na, tiam sis kuv yeej nco ntsoov txoj npau suav no los laus neej no. Ces thaum es kuv yuav ntsib koj no ces kuv rov qab npau suav dua txoj npau suav no thiab es koj ho muab txhais seb txoj npau suav no yog dab tsi no na. Ces nws thiaj piav nws txoj npau suav hais tias nws pom ib tug tub hluas hnav lub tsho dawb dawb, ces nrog nws los ces nkawd ob leeg nqa ib lub kaus los. Ces los txog ces nws tseem ho mus xauj ib yam dab tsi los ces cua hlob hlob ces cua muab tus tub hluas ntawd ntsawj lawm, nws nqa lub kaus es ntsawj lawm. Ces tiam neej no ces nws yeej tseem nco ntsoov hais tias txoj npau suav ntawd ua cas txawv ua luaj li. Ces thaum nws pom kiag koj yeeb ces txoj npau suav ntawd rov qab los thiab. Ces koj yeeb hais rau nws tias, kuv tsis paub txhais koj txoj npau suav rau koj. Muaj ib hnub ces koj yeeb ua txuj, ces koj yeeb mus pom ib pab tub hluas, tub hluas ntxhais hluas lawv los ua hauj lwm, ces lawv txoj hauj lwm lawv tag, tiam sis mas thaum lawv los nyob rau qhov chaw ntawd ces ob niag poj niam lawv nyiam ib niag txiv neej na. Ces ib tug poj niam ntawd nws siab phem, ces nws tos kom lawv ua txoj hauj lwm lawv tag lawv twb mus dhau lawm ces nws mam ntiav ib co neeg muab niag ntxhais ntawd txhom. Ces muab niag ntxhais ntawd txhom ces lawv cov ua ntej ces lawv twb mus ces lawv twb tsis pom li, lawv mus khawb qhov ces lawv muab niag ntxhais ntawd faus rau hauv. Ces lawv tsis cia nws tuag thiab, lawv muab nws faus es txuab zeb los txij nws caj dab xwb ces cia nws caj dab nyob saum no. Ces cov niag ntxhais ntawd them nws cov niag neeg ua hauj lwm rau tag ces nws khiav ces nws mam caum pab niag tub hluas ntawd los mus. Ces nws tsis paub hais tias yog li cas ces nws ho mus pom txoj niag ntxhais ntawd zoo li ntawd no na. Ces nws thiaj nrog mus toj ces thiaj tias, Ub, niag ntxhais ntawd yog tus thaum ub, tus ntxhais ntawd yog tus thaum ub nrog tus tub hluas nqa lub kaus, nqa niam nkauj ntsuab lub kaus ntuj kaus av los. Tam sim nkawd nqa los ces niam nkauj huab hais tias yog muab rau tus ntxhais ntawd nqa los rau haiv neeg Hmoob, ces Hmoob yuav tsis tuav lub kaus ntawd kom ruaj. Ces thiaj li niam nkauj huab thiaj muab lub kaus ntawd ntsawj nrog tus tub hluas ntawd mus rau tom mab sua lawm. Thiaj coj lub kaus ntawd coj mus rau lawv teev tseg. Coj mus txog tom lawv no mas lawv yuav saib lub kaus ntawd muaj nuj muaj nqis, ces lawv nim no yuav teev tiam lub kaus ntawd, lawv yuav tsis pub lub kaus ntawd tuag, lawv tsis pub lub kaus ntawd vau, ces lawv yuav teev tiam lub kaus ntawd, lawv saib lub kaus ntawd tseem ceeb, ces lub kaus ntawd thiaj li tsis pawv. Ho yog hais tias poob rau tom Hmoob lawm ces Hmoob yuav tuav tsis ruaj. Hmoob tuav tau, Hmoob saib hais tias yog muaj tsis nuj tsis nqis ces luag yuav tuaj txeeb mus lawm. Ho tsis tag ntawd yog ces Hmoob saib nws tsis tsim nuj tsis nqis ces lub kaus ntawd cia li yuav yaj lawm, hwj huaj hwj chim yuav cia li tsis muaj lawm. Ces lawv thiaj li muab lub kaus ntawd tig mus rau sab mab sua kom mab sua muab teev tseg. Txog caij txog nyoog, lawv yeej yuav tso txoj kab txoj ke, Hmoob thiaj mus nqa tau lub kaus ntawd rov qab los ua Hmoob teej Hmoob tug. Ces lawv qhib li no rau Kab Yeeb pom, Kab Yeeb thiaj paub tias ok, yog lawv hais li no lawm no ces tus ntxhais ntawd los nws twb npau suav, nws twb yog tus nqa los thiab, yeej yuav muaj li cov txiv hais los qhia los. Ces lub kaus ntuj kaus av no ces yog lub kaus es nim no nws ua ob peb tshooj ob peb tshooj ua saum no dav dav hauv qab no, ces nws me zus me zus me zus no mus txog puag saum ub ces lub kaus no ces lub kaus ntuj kaus av. Hais qhov no ntxiv mus no ces hais txog lub paj kub na, niam nkauj ntsuab lub paj kub no ces nws mus rau fab feem uas nim no seev cev los yog pob los poom. Ces cov niam cov txiv thiaj hais tias nyob rau ntiaj teb no tsis muaj leej twg txais tau niam nkauj ntsuab lub paj kub. Mab dub ces nws txais tau nim no ib ceeg, mab dawb ces txais tau ib qho, ces mab dub ces nws txais tau ceg los ntawm txhais tes na, thiab tseem txais tau lub hwj chim los ntawm nim no tus txiv, nws tsis yog nim no los ntawm niam nkauj ntsuab. Ces mab dawb no ces nws txais tau txhais ceg. Ces thaum twg lawv fuab la voos no ces mab dawb thiaj keej keej nim no fuab la voos los ntawm lawv txhais ko taw los lawv thiaj txawj txawj tig cev, lawv thiaj txawj txawj dhia, lawv yog cov ballerina na, ces lawv thiaj fuab la voos los ntawm lawv ob txhais ko taw los. Ces lawv ob txhais tes nws thiaj li tsis nim no txawj fuab mus fuab los li mab dub. Mab dub mab dub mas lawv siv tes xwb, lawv txhais ko taw ho tsis nti li no na. Ces lawv thiaj li tias nyob rau ntiaj teb tsis muaj leej twg txais tau niam nkauj ntsuab lub paj kub seev cev. Yog leej twg yuav txais tau niam nkauj ntsuab lub paj kub seev cev mas yuav tsum txais kom tau niam nkauj ntsuab lub suab seev tag, txais tau niam nkauj ntsuab cov txuj lus tag, ces niam nkauj ntsuab mam qhia kom nws nim txawj seev thiaj txais lub paj kub no mas yog niam nkauj ntsuab tau los ntawm niam nkauj hnub los. Niam nkauj ntsuab hnov nws txiv lawv tham los nws yawg lawv tham txog muaj ib tug ntxhais los fuab la voos rau lawv pom, lawv ua neej laus li ntawd lawv yeej tseem nco ntsoov txog tus ntxhais no, txoj nws txoj yeeb yaj kiab los nws txoj fuab los yog nws txoj dance na. Ces cov laus ntawd lawv yeej pom tus ntawd thiaj li fuab tau zoo nkauj tshaj plaws xwb ces sawv daws yeej nco ntsoov. Ces nkawd tham, niam nkauj ntsuab thiaj li los hnov. Ces nws xav xav hais tias nyob ntiaj teb no ntshe tsis muaj leej twg, yeej yuav tsum yog niam nkauj hnub xwb no ces nws thiaj niaj hnub pais kawm, niaj hnub pais thov niam nkauj hnub ces niam nkauj hnub ib hnub muaj ib daim ntawv los rau nws kawm. Ces nws kawm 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 li kawm tau 200 xyoo. Ces nws thiaj, niam nkauj hnub nws kawm tag ces niam nkauj hnub thiaj pov lub nim no kaus kub rau nws. Ces nws thiaj txais tau, ces nws thiaj li txawj nim no tau lub paj kub no los mas ces nws thiaj li txawj fuab ntawd. Ces neeg ntiaj teb no ces nim no txais tsis tau txoj kev dawb kev huv ces txais tsis tau niam nkauj ntsuab nim no lub paj kub. Txawm tias lawv hnav khaub ncaws zoo zoo nkauj ntoo kaus mom kub ci nplas li ub li no los lawv tsuas txais tau txhais tes xwb, lawv txais tsis tau txhais taw. Ces cov niag mab daub lawv txais tau qhov txuj los rau ntawm cej taw xwb, lawv ho txais tsis tau los rau ntawm lawv cov tes. Ces thiaj tias ntiaj teb no tsis muaj leej twg txais tau niam nkauj ntsuab lub paj kub. Ces yog twg txais tau niam nkauj ntsuab lub paj kub lawm ces seev cev ces ya qis lees xwb, cuag li tej me noog ya plhawj pem plhawj nrad txhua txhia qhov chaw xwb. Txoj lus paub ces los xaus li no lawm, ua nej sawv daws tsaug, mam sib ntsib dua.